Dört tanesini yakalamadım, beni parçaladı. Akşama ya da yarın. Aradan bu videoyu çekilip 1,5 ay falan geçmiş olması lazım. 1,5 ay boyunca bu salisilik asiti böyle her gün kullanmıyorsunuz çünkü cildinizi tahriş edebiliyor. Çünkü adı üstünde asit ve güneş kremi kullanımına çok dikkat etmeniz gerekiyor falan filan. Bununla ilgili bir sürü şey sonra konuşurum da. 1,5 aydır, 1 aydır falan kullanıyorum. O videodaki cildimi gördünüz, o yüzümü yıkarkenki. Ve şu anki cildim de böyle mesela. Hani gerçekten işe yarıyormuş. Ha, bunun da beraberinde tabii nemlendirici kullanmayı unutmadım. Ben günlük su içimime çok dikkat ediyorum. Bir de doktorundan aldığım 2 tane krem vardı. Arkadaşımdan mesaj geldi. Ne diyor? Ha, tamam. Onu düzenli olarak kullanıyorum. Bunu sonra konuşuruz ama salisilik asit işe yarıyor mu diye soracak olursanız evet, bence yarıyor ama dikkatli olmanız lazım. Eğer dikkatsizce kullanırsanız daha berbat bir hale getirebilir. Çünkü çok kuru ciltli bir insanım. Bayağı bir cildimin nemiyle de oynadım yani bilinçsizce kullandığım için. Ezan da bitmedi ama ne bileyim. Of.
Ne diyor ya? Bir şey yazıyor. Arka... Ne yapayım? Bugün ders yapamayacağını söyle. Merhaba Connie, kusura bakma ama Joe bugün ders yapamaz. Joe sensin. Yani ben bugün ders düşünüyorsun. Çok severim. Ben de. Ne yapıyorsun? Connie'yle takılsam daha iyi. Hemen geri dön. Açsana şunu. Bence hepiniz çıkmak istiyor. Her şeyi bildiğini sanıyor. 22. Bana sırtına dönüp gitme. Bir şey olmaz. Editlerken çok ironik bir şey fark ettim. Fark ettiyseniz orada bir bileziğe bakıyorum ve üstten bir ses geliyor, erkek sesi. Seni bu şekilde çeksem şu an ne olur diye. O bileziği bana hediye eden kişiyle de o sesin sahibiyle de şu an konuşmuyorum. Çok iyi anlaştığım arkadaşlarım olduğu sürece ve bu video sadece 1,5 ay önce çekilmiş bir video. 1,5 ayda ne oldu da ikisiyle de birden konuşmuyor olabilirsin ki Betül diyeceğiniz olacaktır. Biliyor musunuz, hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Ve o 1,5 ay önce çektiğim video 2 yıl önce çekmişim gibi hissettiriyor şu an bana. O kadar çok şey değişmiş ki. Yani hayat o kadar hızlı ki. Ama ben bu trajik olarak görmüyorum. Bir döngü olarak görüyorum. Sonuçta sırf birileriyle konuşuyorum diye o günler o kişilerle yaşadığım anları da kötü anmıyorum. Eğlendim, attım kahkaha yanıma kar kaldı yani. Bu kadar. Ama kısaca nedenini anlatmam gerekirse bileziği bana hediyen arkadaşımla konuşmama sebebim dershanede birlikte ders çalışıyorduk. Sınıfa bir koku gelmeye başladı ve ben bir yer yanık kokuyor dedim. Yanık kokusuna benzettim. Herkes o kokuyu aldı ama herkes başka bir şeye benzetiyordu. O sırada da arkadaşım karabuğday patlağı yiyormuş. Kendi üzerine alınıyor bu lafı. Sonrasında onu teselli etmek için yana gittim, sarıldım. Sana demek ima etmek istememiştim falan filan. Ama hiçbir şey düzelmedi. Sonrasında o geri bir adım atmaya çalıştı. Olmadı falan filan böyle. Ben bir soğuma geldi. Saçma sapan bir şekilde şu an konuşmuyoruz. Diğer o erkek sesin sahibi de benim ortaokuldan beri tanıdığım bir arkadaşım. Arada sırada konuşuyorduk. Son 2 yıldır bayağı bir fazla konuşmaya başladık diye hatırlıyorum. Kendisinin 1 yıl içerisinde en az bir 3-4 tane kız arkadaşı oluyordu. Ve genellikle başarısız sonuçlanıyordu ve bunların hepsini benimle paylaşıyordu da. O gün onlarla buluşmaya gitmiştim. Onlar kitap fuarından dönmüşlerdi. Hatta bana bir kitap almışlardı. Yanında da bir arkadaşı vardı, kız arkadaşı ama henüz sevgili değillerdi. Normal kız arkadaşıydı. Onunla tanışmak için geldim vesaire. Çok keyifli bir gün geçirdik. Aradan 2 hafta geçti. Onlar çıkmaya başlamışlar. Bana söylememişti. Sonradan söyledi. Sonrasında 1 ay boyunca da bu çocuk benimle hiç konuşmamaya başladı. Ben de prensip olarak erkek arkadaşlarıma, normal erkek arkadaşım yani. Prensip olarak onlar yazmadıkça yazmam. Yani büyük ihtimalle %80 ilk onlar yazıyordur. Ondan sonra ben yazıyorumdur. Böyle bir prensibim var. O yazmayınca ben de yazmadım. Anladım zaten müşterinin de farklı olacağını. Çok takılmadım. Tabii ki de yani eğer bir kız arkadaşı varsa ve o konuşmasını istemiyorsa bazı kişilerle konuşmasın. Hani ben bunun onur gurur meselesi diyecek biri değilim. Sonra birden bana 1 ay sonra, 1,5 ay sonra bir mesaj geldi. İşte Betül, Allah'a emanet ol. Yaptığın her şey için teşekkür ederim. Görüşürüz. Yani sen benim ortaokuldan beri bildiğim birisin. Bunun sonu böyle olmamalıydı. Böyle sonlandırmamalıydın. İşin tuhaf tarafı bunun açıklaması onun kız arkadaşından geldi. Birden bir mesaj attı bana. Instagram'dan takipleşiyorduk. İşte böyle ben istedim. Ben senden eminim çok tatlı bir kızsın ama ben işte biraz kıskancım falan filan diyerekten. Takıldığım şey şu. Yani ben seni tanımıyorum. Tamam, bir kere buluşmuş olabiliriz ama ben seni tanımıyorum. Senin erkek arkadaşınsa belki de 7 yıldır beni bildiğim biri. Bu açıklamayı niye o yapmıyordu, sen yapıyorsun? Sen benim tanımadığım bir kızsın. O çocuğun hayatına gelen geçen her kız bana yazsaydı ben yol geçen halıma dönerdim. Yani benim mesaj haznem gelen geçenin mesaj attığı bir yere dönerdi yani, çünkü hayatımda bir defa 2 defa kız girmiş biri değil. Hani ben ona çok sinirim bozuldu. Yani niye tanımadığım bir kız bana bunun açıklamasını yapıyor? Yıllardır arkadaşım olan biri niye yapmıyor da o yapıyor? Bundan dolayı onları da kaldırdım. Ben arkadaşımla takipten çıktığım halde kız arkadaşı çıkmamıştı. Hatta hala daha hikayelerimi beğeniyordu. Onu da çıkardım. Çok saçma geldi çünkü. Hani çok tuhaf. Hani 1,5 ayda yıllardır veya aylardır beraber vakit geçirdiğim insanları birden silebiliyorum. Silmek zorunda kalıyorum ya da. Ve çok basit sebeplerden dolayı. Şu an hala da arkadaşlarım var. Hala daha mutluyum ama şu video karesi. Dedim şu video karesine ait şu an elimde hiçbir şey yok. Ve sadece 1,5 ay oldu. 2 yıl önce olmuş gibi hissettiriyor.
çok güzelsin. Gel. Ama araba çarptı. Çık oradan. Benim uyumsuzluk şaka ama burada kedilerim var, burada Hello Kitty var, burada Joker var. Orada yılbaşı ağacı var bak.